Basobok lo baliak di rutinitas IRT di kontrakan. Halo Bun, assalamualaikum. Awal video dimulai dari dapua dulu yo Bun, sedang mancuci piriang. Jadi semalam ndak ado mancuci piriang doh Bun, badan ko rasonyo mandamam kan. Padahal sehari-hari di rumah se nyo kan Bun, tapi acok jo lah badan ko damam. Nah, di siko lah salasai mancuci piriang yo Bun, langsuang se susun karak. Rencananyo sabalum cuci piriang tadi wak nio masak nasi kan Bun, tapi pas wak cigok nasi di magic masih ado, jadi diangekan se lah Bun. Soalnyo lai lunak nyo Bun, bisa lah untuak Zio pagi kini. Nah, untuak samba Zio di siko buekan se telor orak-arik yo Bun. Oke, untuk video ko lanjut sekitar jam 8 pagi yo Bun. Caritonyo tadi tu kan Zio lah mandi, lah makan, barasihan kamar pun awak lah salasai, beberes, bagian dapua pun lah barasiah. Tingga manjamua kain ko se lai nyo Bun. Untuangnyo kain ko lah cuci subuah tadi nak Bun. Jadi pas manjamua pagi ko lah kariang aia yo Bun, ditambah lo cuaca pagi ko rancak gitu, capek lah kain wak ko kariang. Untuak barari ko manjamua kain waspada awak mancaliak cuacanyo Bun. Kadang pagi paneh barangkang, tibo-tibo se beko siang ujan labek Bun. Kalau sedang di kamar mah siang tu Bun, kadang lai tarang ujan, kadang indak, kadang lah basah kuyup se kain tu Bun.